Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dimanapun Anda berada. Selamat pagi ya teman-teman menjelang siang. Ya, knalpotnya ada sebuah paket knalpot ya, pengiriman dari Duri Riau ya teman-teman. Ini knalpot RX King yang akan kita bobok ini, nantinya suara garing ngorok ya, khas Medan. Oke teman-teman, langsung saja kita buka dulu isi paketnya ya, dan kita belah. Oke teman-teman. Sah nih. Udah milik nilai. Berapa orang tinggal aplikasi? Kalau tinggal bisa apa? Dan sip sorry. Sip itu naik. Itu setelah ni yang ini kami kita una pero no apa betul. Ada betul ada kali. Itu ada lagi om. Itu lagi salah lagi. Kita dia buat apa saya ini. Buat sekali berapa? Buat apa kita? Masuk tadi. Tidak ada di barang. Ya, sudah. Benar. Iya, kok Mas, punya pasukan. Apa nama saya Pak Yoko? Pak ya, ya Pak dari yang punya betul. Kasih dia bilang. Ini udah punya standar undang. Sini sudah punya begini. Pakai kemana? Iya semacam. Punya bati. Live streaming. Baik saja. Sip orang aku bantu.
Tahu udah pakai nggak usah punya wangi. Bermobil. Bermobil dan naik. Kau juga nyala. Oh, pakai turun untuk gas.
Ya teman-teman, ini sudah selesai ya proses pembobokan knalpot RX King paket kiriman dari Duri ya teman-teman, Provinsi Riau. Dia sudah selesai kita packing dan kita bobok, suara garing ngorok ya, teng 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 ganteng ganteng ganteng. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Jangan lupa di subscribe ya channel kita, dukung terus agar saya makin bersemangat untuk memberikan video-video yang bermanfaat bagi teman-teman ya. Oke, sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.